Аԥсуа милаҭтә культура иахәҭакны иҟоуп акәашаратә ҟазара. Уи иаанарԥшуеит аԥсуаа рынхашьа, рыбзазашьа. Амилаҭтә кәашарақәа рҿы зегь реиҳа ихадоу дара рыҩныҵҟа иҭаҵәаху ақьабзқәеи аҵасқәеи ирыдҳәалоу адыррақәа роуп. Сара сгәанала, иаашьҭыхны аколлективк Москва иаҳго акымзарак ҳамаӡам. Акультура, аҭоурых урҭ еивагыланы аус руроуп. Акультура аныҟоу ауп аҭоурых иаҳагьы ианцәажәо. Ҳазлардырыз абри ҳкультура, ҳкультура азыҳәану. Уцәымблыкәа укәаҵӡа ҳа урызԥшыроуп, рызегь урызԥшны абри апрограмма аҟаҵара даара иаҳцәыуадаҩхеит. Ашәаҳәареи акәашареи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы иахьагьы ажәытә программа аус адырулоит. Асахьаркыратә напхгаҩы Валери Ҭаниа Ҭырқәтәыла аашықәса аус аниуаз иҭиҵааит уаҟа ирымаз аԥсуа цәа зхаз акәашарақәа релементқәа. Урҭ иахьа ансамбль аҿы аус рыдырулоит. Ахыбаҩ злоу аҿар шыҟоугьы, ипроблема дуны иҟоуп ансамбль ахь иаауа ахьмаҷу. Аҳәынҭқар ҳаргылар ҳҭахызар аҟны ҟазарак ҳамазароуп. Егьи амилаҭ дуқәа, аколлектив дуӡӡақәа ҳрыхәаԥшуеит. Убарҭ рҩызцәа иҵегь инеиҳаны иҟауҵаратәы аталант змоу ӷәӷәаны иҳамоуп. Аулафахәы иахҟьаны, уи иаартны исҳәоит, уи хабалак уи ҳамацара ҳакәӡам. Хабалак усоуп апроблемақәа иҟоу. Аулафахәы иахҟьаны, иахьа рызегьы акәашацәа бзиаӡақәа, заслуженный артистцәа иҟақәа, иҳамақәа аҷкәынцәа ауқәа ыҟами, рыԥшра, рсахьа зегь рыла еиқәшәаны, ицо иаауа ачарақәа рышҟа ицоит. Ара мызкы иаҳҭо 20 минуҭ рыла иара ачараҟны ирҳауан. Нас уаҳа иаҳҳәоит, иааиз иҳамоуп макьана иҭаҳарҭәааит ахәыҷқәа акультпросветучилишье иалақәоу, ара иҳамоу ыҟоуп, егьи ашкол иҭақәоу ҳамоуп, ауқәа, аҷкәынцәа бзиақәа, рыԥшра, рсахьа бзиоуп. Аха уцәымблыкәа укәаҵӡа ҳа урызԥшыроуп, рызегь урызԥшны абри апрограмма аҟаҵара даара иаҳцәыуадаҩхеит. Акәашарала идҳарбоит ҳаԥсуа культура. Ҳаԥсуа маҭәа ажәлар ирбарц азы, ирдырырц азыҳәан, изеиԥшроу, аҿар рзы, агәыблырагьы дҳаркырц азыҳәан. Ҳшьа иалазар ҟалап убригьы, нас, асценахь ҳанцәырҵуа, доусы артист ихатә ҟазшьа дирбоит. Аколлектив сызлоу, абри, абра аӡәы, абри аколлектив аҟны Сарбеи-иԥҳа дмааиӡеит. Бзиа избо, џьара ҳҟазара Аԥсны, џьара ҟаландаз ҳәа избо урҭ, ашкол иҭоу ракәымкәа, ара иҟоуп, иааԥсахьоу ахореографиа аганахьала азы, убарҭ цәгьала бааԥсыла исыдгылоуп. Леончик Какачи иоума, егьи Бесик Кацбе иоума, рызегьы ҳҳәоу еибыҭаны. Иахьа аконцерт ыҟоуп, ҳәынҭқарратә ансамбль ҳәа ианырҳәалакгьы, убарҭ рзыҳәан аконцерт ашҟа инеиуан. Ҳәарада, азал, афилармониа азал иҩнарҭәааны, насгьы ақыҭақәа ирылаланы, са саныхәыҷыз сычмазаҩын убарҭ санрыхәаԥшуа. Ақыҭаҿы инеиуа, мчыбжьык, 10 мш раԥхьа ақыҭаҟны ныҳәан. Абарҭ, уи ус рҽынеиҵыхны иахьакәашогьы аҭыԥқәа ыҟаӡамызт, аха адәаҟны, аԥхынра ашьацраҿы убра аконцертқәа ҟарҵон. Ҳаибашьра алагаанӡа Шьараҭыни Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбли адунеи иакәшахьан. Асовет Еидгыла анапхгареи реиԥш зегьы рнапы еинырҟьон дара рзы. Абри асовет мчы аныҟаз усҟантәи асистема иҟаз, убасҟантәи асистема аҟны ашықәсан знык-ҩынтә аҳәаанырцә ицон. Аха аҳәаанырцә уара егьа уазыҟаҵазаргьы, удәықәзымҵозгьы амчқәа ыҟан. Арҭ ҳашьцәа уи аколлектив уахь ицар ҟалаӡом, уа урывсны, урывсны, аҳәаанырцә ацара азин ыҟаӡамызт. Убри сара жәантә салацәажәахьеит Васили Михайлович Царгәыш иааԥсара, имацара иакәӡам ари аколлектив иааԥсахьоу рацәоуп, уи Гәымба Ражден инаркны ара аколлективқәа рҟны ами, иаԥсаххьоу рацәоуп. Изхысҳәаауа, абри ақырҭқәа ирывсны Аргәынгьы иаргьы Царгәышгьы Москва иқәланы ицеит, Министерство культуры СССР аныҟаз. Аминистр иҟны илкылсны, уа унеины, уанаагьежьлак усура уамырхуан. Ишамырхуазгьы ирдыруан, аха убра инеит. Инеины рхьаақәа рарҳәеит. Иарҳәеит. Иарҳәеит, иаргьы иааиҭаху изыҟамҵо ус иҟан егьин, аха Госконцерт рымчала, Госконцерт аҟны идәықәырҵт, иаргьы Аргәынгьы уа дҭан егьин, ицҭақәаз урҭ цәырҵт, ани цәырҵт, Царгәыш иидыруаз ҟалеит, ани ҟалеит, ара иҟалеит, ицо, иаауа, ицо, иаауа, аԥхара бжьаҵаны, дара егьырҭ ҳашьцәа ирмазҵааӡакәа, аҳәаанырцә ацара иалагеит. Аҳәаанырцә ицаны ианаалак, машьынақәак аархон, анак аархон, арак аархон. Нас рҽагарыжьӡомызт. Аҳәаанырцә аҟами, на Германиа ицон, Франциа ицон, ана ицон, ара ицон, адунеи иакәшеит. Ҳара аԥсуаа ҳԥсы шҭаз, ари еиԥш иоуа амилаҭ маҷ, убра Франциа аӡәы ԥҳәыск, абри аҟазараҟны ашәаҳәара аганахьала азы акыр лышықәс неихьан абри, ами, урыс бызшәала хәыҷык иаласҵоит, аха «Песня о ранении», ахәрашәа. Убри деиланагеит, ахәрашәа змоу милаҭк зымбаӡацт ҳәа. Иахьа акәашаратә коллективқәа рҿы иааԥсоу реиҳараҩык ахьырааӡо Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭаҿоуп. Урҭ аԥышәа бзиа анроулак, рхатә коллективқәа аԥырҵоит. Иҟоуп зҵара иацҵаны рҵаҩыс ихынҳәуа. Урыстәыла лҵара далганы дгьежьит Кама Багателиаԥҳа. Акурс аҿы иҳамоуп аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, ашьыжь игылоу ақыҭа аҟынтәи иаауеит. Хәыҷык ирзыцәгьоуп, аха аҵара рҭахызар иааиуеит. Можно? И раз, и раз. Стоим, стоим. Корпус. Держи. И стоим, музыку ждём. Акәашара, ашәаҳәара ари аԥсуа иԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иацын. Ажәытәангьы иахьагьы иацуп, иахьагьы иацуп. Ҟармаҵыс бжьахоуп рҳәон, зыбжьы бзиаз ашәа зҳәоз. Ахьшьцба еиԥш дкәашоит рҳәон, дықәԥраа аҷкәын, арԥыс данақәлак. Нас ҳаналаго, ҳшалаго, раԥхьа ирыштәыми, ҽдыршыроуп, аҽакыроуп. И! Аибашьра ианалгаз аахижьҭеи 30 шықәса ҵуеит абра аус зуеижьҭеи. Усҟан абри аибашьра ҟалаанӡа иаҳа ахәыҷқәа ирацәан. Ари аҭаларагьы цәгьан усҟан, нас, 35, 35-ҩык акрыдыркылон, хәҩык акандидат ҳәа ирыдыркылон, нас аӡә арра дыргама, аӡә наҟ дцама, аӡә хаҵа дцама, сыздырам вообще, нас уахь ирыдыркылон, иаанхоз уахь инаганы. Уажәы бымбо шыҟалаз, аибашьра ашьҭахь иаҳа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла еизаҳгон. Нас ана аколлективқәа ҟалеит, ара аколлективқәа ҟалеит, еиҳарак, еиҳараӡак абри ахореографиа аганахь, акәашара аганахь иаҳа ирацәахо иалагеит. Избан, зегь кәашаҩцәахеит. Ажәытәан ашҟа ҳхьаԥшуазар, ҳәарада, еиҳа аҭоурых зҵоу ирҭынчны, дара рхатәы ашьацәхартәроума, аԥсуа ҵасоума иҟарҵоз, дара рхатәы еицлабны, ахацәа аҳәса рхпату ақәҵаны, убас акәын еивагьежьуа. Насгьы цәгьала арԥызба аӡӷаб пату лықәҵаны диркәашон. Усҟан хәыҷык уажәы ҳацәхьаҵуа, уи са сгәаанагара сҳәоит, ҳацәхьаҵуашәа хәыҷык сгәы иабоит. Аҳәынҭқарратә ансамбль ыҟоуп, ашәаҳәара, акәашара, Кавказ ыҟоуп, Шьараҭын ыҟоуп. Иара акәашарақәа, нас, абри ара идҳарҵо, абри сара, са сызҿу родной танец ҳәа ауп ишыҟоу. Пять, шесть, семь и... Оба руки! И нас абарҭ Северный Кавказ рыкәашарақәа, Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа рыкәашара, абраҭатәи иааҳгаз, иааргаз, иаҳҵақәаз абас идҳарбоит. Излеиԥшыми ҳәа ауп уажәы ишәҳәарц ишәҭаху. Дҟало анцәа иҟаиҵаат Едуард Бебиа еиԥш иҟаз. Уи еиԥш иҟаз, уи иҭҵааны, акәашарақәа зегьы иҭҵааны иҟаиҵон. Едуард Уаҳаид-иԥа Москва ГИТИС далганы данааи, иара аӡә заҵәык иоуп аԥсуа ГИТИС иалганы иахьа иҳамоу, иҳамаз, рыцҳа, иԥсы ҭабзиахааит. Убас ҟаиҵон Едуард Уаҳаид-иԥа, ақыҭақәа дрылсуан, аҿар еидикылон. Аҿар еидкыланы ақыҭақәа експедициа ҳасабла аҭаҳмадацәа рыкәашашьа абри, ну, аԥсуа ҵасума, егьи, шьараҭынума, ауражьума рыкәашашьа дахәаԥшны, убарҭ аелементқәа аганы, нас, ҳәарада, аҭоурых, аԥсуаа рҭоурых бзианы иҭҵааны, иара, ну, асиужет рымҳәои, асиужет аҵаҵаны, абас акәашарақәа ықәиргылон. Даара иҵауланы акәашарақәа ықәиргылон. Абалетмеистерцәа аус здыруало аматериал аҭоурыхҭҵааҩцәа рматериал иаҩызоуп. Аԥсуа кәашара иаанарԥшуеит абиԥарақәа еидызкыло аҟазшьа. Раԥхьа Шьараҭын ацәырҵра уи аныҳәа дуун Аԥсны инхоз зегьы рзыҳәан. Уажә абни атехникаҿы улҭалар, акомпиутер, компиутер ҳәа унҭалар, уа иумбо ҳәа егьыҟаӡам. Усҟан иара ашәҟәы даԥхьаны, абри ани иҭҵааны, аисториа иҭҵааны акәын акәашарақәа шықәиргылоз. Аамҭагьы аангылаӡом, ԥхьаҟа ицоит аамҭа, уи аамҭа уацныҟәароуп, аха иаҳа иҵегьы хәыҷык иҳарццакцәа ҳалагеит. Аамҭа аицԥхьаӡа аҽаԥсахуеит абри, 10 шықәса аибашьра нҵәеижьҭеи иҵуеит, уаанӡатәи уажәтәи хәыки шьхаки рыбжьоуп. Усҟан даҽакала иҟан, уажәы хәыҷык даҽакала иҟоуп. Уажәы аԥсҭазаара, уажәы иаҳҳәап, абри 30 шықәса иҭаркыз, иҭакны иамоу аҿар абыржәы. Уи абри аԥсҭазаара зегьыҵәҟьа уиаҟара ани аԥыхьатәи абри Асоветски Соиуз анаҟаз иҟаз аҩыза иҟоу рыздырӡом. Абри акомпиутер ада уаҳа акоуп ҳәа иҟаӡам. Ишԥанаԥшуеи ашәусура? Ҳара, сганахьала уажәы абри адәны телефон-мелефонқәа урҭ зегьы анахь иқәҵатәуп. Ну, ираҳҳәоит, хәыҷы-хәыҷла рхы иҭаҳгалоит. Зны-зынла ус рҳәо, это ваше время ушло ҳәа ус рҳәалоит, аха ҳара ҳаамҭа анааз иаҳа еиӷьын ҳәа сгәы иаанагоит уажәтәи аасҭа. Чарақәа рҟны срышьклаԥшуеит, ишыкәашо збоит, аха абарҭ адыгцәа ҳаҭыр лықәҵаны аҭыԥҳа реицкәашарақәа, абарҭ адыгаа цәгьала-бааԥсыла ыҟами, абри ачарақәа рҟны еиҿкааны ирымоуп. Уаагьы еиҿкааны иҳамаӡам. Сан ҳаан ашьхаруаа рыкәашара, ана, ара, цәақәак рҟәаҟәа иқәҵаны, ана икәашоит, ара икәашоит. Иҵегь ыҟами, иазхәыцуазар сҭахын, иазхәыцуа рацәоуп. Нас акы иҩбахаз, нас иара ахореографиагьы цәажәозар. Аԥсны аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» еиҿкаан 1970 шықәсазы абалетмеистер Едуард Бебиа ибзоурала. Уи илшеит иуникалтәу аколлектив аиҿкаара, ижәытәӡоу аԥсуа кәашарақәа рырҿиара, ҳдоуҳатә культура аԥсы ахаҵара. Ансамбль арепертуар аҿы иҟоуп афольклортә, аритуалтә ҟазшьа змоу, зтемперамент ҳараку акәашарақәа. Изымбац маҷуп ҳаибашьраан игәышьҭыхгаз Шьараҭынаа рыкәашара. Аибаркра «Шьараҭын» иахьӡуи изыхьӡуи? Аибаркра, аибашьра ицозма, егьиуамызма, ианааилак рнапқәа ааибаркны, ами, нас икәашон. Аидгылара, убри акәын. Иара Шьараҭын, ачара ҭынч ҳәа акәын изышьҭаз. Нас аибаркра ачара ҭынч ҳәа. Убри иқәиргылеит. Нас абуркақәа рышәҵаны иқәдыргылеит. Нас Нарҭаа, арҭ зегьы, зегьы, зегьы ҭҵааны ауп ишықәиргылаз. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ансамбль артистцәа рыла еиҿкаан абаталион «Шьараҭын». Иҭахаз рацәаҩхеит, ԥшьҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. 1995 шықәсазы ансамбль Леон иорден анашьан. Ушьҭа Бебиагьы ихаан даҽакалашәа иҟалеит, уаанӡа дара ишԥакәашоз, уаанӡа абри дара ишырзыманшәалаз, дара ишырҭахыз, усҟан иабаҟаз ахореографиа ҳәа аӡәгьы далымгаӡеит, аҽакит, дара абри ргәы, рыԥсҭазаара, абри рыԥсуара ишаҵанакуаз ала ус икәашон. Аха ани аԥсҭазаара мыжда аԥхьаҟа ицоит, ансҵәҟьа укәашо уалагар, ус нас зынӡа, нас аҽаԥсахуеит. Сара усҟангьы уажәгьы абри Кавказ кәашарақәа, аԥсуа кәашарақәа уахьнеилак ами, аԥхьа хымхгакәа иааӡом абыржәгьы. Избан убри? Убри, нас, абри ҳара ҳда-ҳшьа иалазар акәхап, абри арцыхцыхра ҳәоума, ишԥарҳәо, амца ацраҵара. Абри асцена ҳанаақәлалак ами, рызегьы иҩагыланы рнапы ианыҟәо. Ани акоронавирус иахҟьан аҟами ачарақәа аангыланы иҟан. Ачарақәа рацәахо Анцәа иҟаиҵааит, аизҳароуп иаҳҭаху, аизҳара ӷәӷәаны иҟало Анцәа иҟаиҵааит, аха абри ачарақәа ирацәахеит. Шәахьы заҵәык ауп егьи ибжьара иахьхабалак аҟами ачарақәа. Даара бааԥсыла ачарақәа рышҟа ицоит, руацәа, рҭынхацәа ҳазрылҵӡом, ани аԥсра, абзара, абри аԥсуара, уаагьы ишьҭыхны аҟазарагьы аҟаҵара даара иуадаҩуп. Сара сус аныҟасҵалак, иаҳҳәап, арепетициа ҟаҵаны санаалгалакгьы, сагхозаргьы, снеины ашәҟәы џьара сҽанысҵоит ачараҟны ихсарҳәаз. Ус иаамлар, аус ҳазуӡом. Уахнеилакгьы аӡәгьы аус иуӡом. Чарақәа, ԥсхәрақәа, чарақәа, абас. Абра абыржәы нас Аминистерство культуры Чамагәуа Розеи сареи ҳаԥхьан ҳнеин, абри аҭаҳмадацәа рхор еиҿаҳкаар ҳҭахуп рҳәеит. Абри еиҿышәкаауеит, аха иабаҟоу, иабазго? Уи шәа шәеиҟашәымҵар издыруада рҳәеит. Нас еизаҳгеит, игәырӷьаҵәа иааит. Бара, Роза, сҳәеит, абни абанс ашәа иазнеиша, уара иара ишиҭаху иҳәаат, ари фольклор, фольклор захьӡу иара ишиҭаху шиҳәо ауп. Уаҩ уриашо уалагартә урҭ ҟалаӡом лҳәо, абас, иагьиашами. Нас зны-зынла шәгәалашәаӡо, абри обработкақәа ҟарҵошәагьы шәыҟами, иԥсахуашәагьы ажәлар рашәақәа, ажәлар рыкәашарақәа нарҳәы-аарҳәны иҟарҵошәа аналагалак, ус акәӡам ҳәа рҳәон анҭ аиҳабацәа. Рхыԥхьаӡара абарҭ ахәыҷқәа иахьа иҭало абра? Рхыԥхьаӡара уи цәгьаӡам, уажә сынтәагьы 25-к рҟынӡа иҳадаҳкылеит, егьи, ну, иаҳа оркестр ҟәша аҟны иаҳа хәыҷык иҭало иалагеит, убыргьы аккордеон бзианы арҳәашьа рҵар, абарабан ашьа ирҵар, егьи убригьы рхы иадырхәарц азы. Убас аамҭа злаҟалаз ала иаҳа акрырҳара ашҟа ихеит, акультура хәыҷык аганахь инаважьшәа. Иара шәымбои, 30 шықәса ирҭакны иҟаз ами ииз, убри ирызҳаны хаҵа ицаны рхәыҷқәа Абра иҭоу, нас даҽакала шәоуп, урҭгьы егьрымбаӡацызт. Абра Аԥсны иҭыҵны џьаргьы имцаӡацызт, уажәыҵәҟьа џьаргьы узцо узаауа иҟаӡамызт. Ҳара ҳаԥсуа культура ҳдацқәагьы иаҟаҳҵақәаз рылоуп абри атәым ҳәынҭқарра ҳахьцоз, зехьынџьара ҳахьцо ҳазлардырыз. Адунеи ахьынӡанаӡаз ҳаздырыз, ҳазлардырыз абри ҳкультура, ҳкультура азыҳәаноуп. Агруппақәа ҟаҵаны акәашарақәа. Уи, ну, уи сара ицәгьоуп сҳәа, ибзиазар акәхап, ибзиоуп. Ибзиоуп, ҳәарада, калахәҵәа-калахәҵәаӡа иақәланы ианыкәашо, аха еиҳа еиӷьын убри уазгәышьны, абарҭ анбацәырҵуа ҳәа аконцерт аҟны унеины урыхәаԥшыр. Уи даргьы сгәаанагароуп исҳәо. Сара сгәанала, иаашьҭхны аколлективк Москва иаҳго акымзарак ҳамаӡам. Аӡәгьы игәы иалеимырсааит, аха аталант рацәаны иҟоуп Аԥсны, еидызкыло, иаҳзеидкылаӡом. Абри рыцҳарас иҳамоуп, иаҳзеидкылар, идуу аҳәынҭқарқәа ирымоу ҩыза аколлектив иҟаҳҵоит. Хәыҷы-хәыҷны ацара иаҿуп, ижәбоит, ҳкомпозиторцәа цеит, ҳакәашацәа цеит, ахореографцәа, нас ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы цеит, апоколениақәа зегьы ацара иаҿуп, уажәы иааины иааҳадгылеит. Урҭ уажәы нас абарҭ ҳара идаҳмырбар, абанҭ иаҳдырҵаз ҳара арҭ идаҳмырҵар, ҳаргьы ҳанцалак егьырзымдырӡо иаанхо. Иахьа иқәыргыланы ҳпрограмма иҳамоу аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы, ну, ԥсымш дук иҳамоуп. Ашәақәагьы, аҷкәынцәа, молодежь ҳамоуп, ашәа бзианы изҳәо. Ашәа бзианы изҳәо. Убарҭгьы арепетициа ианаалгалак сержант иасҳәахьеит, руководитель дрыдтәаланы арепетициа ҟаиҵозароуп. Фышықәса индыркны иҳадаҳкылоит, уреигәырӷьаратәы, рылақәа амца хыланы адунеи рхәыҷқәа шьҭкәыцәааны икәашоит, ирҭахуп аԥсуа кәашара ацара. Ажәлар рашәақәагьы иааӡом уҳәаратәы убри аҟынӡа иҟоуп. Акы иаҿқәоуп, егьуп, аха абыржә хәыҷӡак иацымхраар, ушьҭан архынҳәра даара иуадаҩхоит. Сара исҭахын аконцерт аҟны избар акәашацәа азал аҿы, ашәаҳәацәа азал аҿы. Ну, ачарақәа рзы мацара, нас уи аԥара мацара уазхәыцны акультура узыҟаҵаӡом.